Voilà, bonjour chers amis. Depuis ce matin, je travaille sur cette vidéo de synthèse. Car la première chose que je fais maintenant, ce qui m'arrache des lit, c'est les commentaires, les mails de mes très chers fans du monde entier. Et j'ai vu que à 5 heures du matin, 5h, 5h30, il y a un très cher fan qui m'a fait une super commentaire. Il souffre, chers amis. Et la souffrance modifie notre caractère. Alors, ça m'a beaucoup touché. Et je me suis mis au travail pour vous faire cette vidéo de synthèse. Je me rappelle de synthèse. Chers amis, en 10 minutes de vidéo, on ne peut pas résoudre un problème, on ne peut pas traiter un problème d'ordre médical sans au préalable avoir des bases de connaissances, anatomie, physiologie, neuroanatomie, anatomie pathologique, sans surtout aller faire des stages dans les hôpitaux pour apprendre, acquérir des connaissances. On peut pas ici, je le répète souvent, on n'est pas au fast-food de la connaissance et du bourrage d'informations. Je me répète toujours, je ne donne que des pistes à vous de continuer votre quête. J'élargis le cadre. Donc vous allez voir, après une bonne dizaine de minutes de présentation, d'explication, comment je refais le point sur ces sujets, ces symptômes bizarres qui préoccupent actuellement l'humanité. Vertige. Je répète, pour traiter les sujets de vertige, il faut des livres entiers. Mais là, je n'aborde quelques points. Les acouphènes, cause ou conséquence, il faut des milliers de pages. Pareil. Donc, acouphènes, extrasystole, vertige, tout rebelle. J'explique mon cas, qui est très très instructif. Vous voyez, il y en a plein. Les kystes au sein, les kystes aux ovaires, les nodules, les nodis, plein d'autres choses. Chers amis, j'offre à mes très chers fans des nouvelles routes. Regardez actuellement, nos amis les Chinois viennent en France pour encore ouvrir des routes de la soie. La vie, c'est relation. On doit toujours créer des relations. Pas seulement entre nous, mais aussi les liens entre nos symptômes et notre vie intime. D'accord? Allez, on va regarder cette vidéo. Après une bonne présentation, vous allez voir encore des propositions pour ces symptômes qui vous préoccupent. Bonjour chers amis, depuis 5 heures ce matin, je suis réveillé par des mails, des commentaires sur ma chaîne. L'humanité est souffrante, chers amis. Nous savons depuis une dizaine d'années que notre galaxie est en train de traverser des plans de l'univers, entraînant avec elle notre petit système solaire dans lequel il y a notre planète bleue. Nous recevons donc des vibrations intenses. Il suffit juste de y prêter attention et vous allez sentir que vous n'êtes plus comme avant. Les gens souffrent et ils cherchent une solution rapide, brève, ce qu'on appelle des thérapies brèves à leur souffrance. Ces souffrances qui les rendent irritables, coléreux, hypersensibles, fatigués dès leur réveil le matin, sans parler d'une certaine procrastination, difficile de s'arracher du lit. J'ai fait des vidéos sur quelles sont les questions à se poser pour vous arracher du lit. La vie, chers amis, notre vie est pour beaucoup actuellement, elle est pourrie, vraiment pourrie, par des symptômes bizarres. Mais ces symptômes, chers amis, comme je l'explique, ne sont pas en eux-mêmes la maladie, ce sont plutôt le mal qui vous dit, le mal indit, il vous transmet. Nos souffrances bizarres actuellement sont des conséquences, mais ils ne sont pas la cause. C'est la fumée, mais le feu est ailleurs.
le feu et vous le savez très bien, je n'ai pas envie de faire de la politique ni de l'économie sociale ou socio-psychologie. Nous avons créé une société matérialiste et nous en souffrons. Bon, ça fait des milliers d'années que ça dure, mais ça va changer. Donc, je disais, n'entrons pas en politique. Les raisons vraiment sont économico-sociales et surtout dans la conception même de l'être humain. Suis-je mon corps physique ou j'ai quelque chose à moi d'autre? Voilà la grande question. Alors, ces symptômes bizarres qui vous annoncent que vous recevez des vibrations intenses et qui vont vous faire mûrir comme une pêche sur l'arbre avant qu'elle tombe. Acouphènes, tout rebelle. Extrasystole, palpitations, tachycardie, vertige, fatigue matinale, mal au dos, sciatique, crampes, fourmillements, tristesse, migraine, et quoi encore? Personnellement, j'ai créé ma chaîne YouTube pour répondre aux besoins des patients. C'était il y a 3 ans, un patient, la quarantaine, qui est venu me voir et il m'a sorti de mes gonds quand il m'a montré qu'à 40 ans, il prenait 3 antidépresseurs depuis des années et qu'il a tout essayé. Il a le cannabis, le shit, le coke, toute drogue pour s'en sortir. Il veut s'en sortir, mais il a oublié que la solution est en lui. Alors, attention, chers amis, ce que je dis dans ma vidéo, ce n'est pas une panacée originelle. Ce n'est pas la solution. Je ne donne que des pistes. Et là, on va revenir donc à mes génériques de fin de mes vidéos. C'est très important. Les gens croient que c'est un peu de musique et un générique de fin. Mais non. Regardez. Je mets ici d'abord la force de la volonté. L'esprit humain doit avoir une certaine force de décision, de pouvoir. La fureur de vaincre. Ne vous laissez pas vous ramollir par des croyances limitantes. Voilà le but de mes génériques. Ça veut dire que Bruce Lee, il dit à ce mec, je m'excuse, débarrasse-toi de ces croyances. Ah bon, je trouve pas de travail, il a trop de chômage. Ah bon, j'ai pas de diplôme. Ah bon. Donc les gens se limitent. Encore hier, j'ai vu vraiment un père de famille de 50 ans. Ah moi j'ai 50 ans, il n'a plus rien, la société me propose plus rien. Je veux bien acheter des petits studios, les louer pour faire des chambres à d'autres, mais les banques ne prêtent pas. Ah oui, il me dit, vous, docteur, de votre temps, les banques prêtaient, mais plus de nos jours. Je dis, écoutez, monsieur, à mon temps, il y a 50 ans, il n'y avait pas d'Internet, ni YouTube, vous n'avez même pas d'informatique. Alors que vous, de nos jours, vous pouvez, en quelques heures, créer une application, vous la vendez sur Apple Store ou sur Google, et voilà. Donc, sortir de ses croyances limites. En fait, au fond de lui-même, il veut pas. Son esprit est tellement chargé que, bon, voyez, allez, on continue cette générique. Regardez après ce que je dis. Bruce Lee se retire et on se libère, chers amis. La jeune fille ici, c'est la pureté de l'intuition. Faites attention à votre intuition, mais il faut qu'il soit libre. Ok? C'est le symbole de la libération de l'esprit, des peurs de nos dragons. On a peur de perdre nos biens matériels, on a peur de perdre nos êtres chers, parce qu'on a des idées limitantes, parce qu'on ne sait pas ce que c'est la mort. Pourtant, j'ai fait tellement de vidéos là-dessus. On ne sait pas ce que c'est les biens matériels dans l'au-delà. Est-ce qu'on a besoin de l'or et des sous pour vivre là-haut? Ça dépend ce que vous pensez de la vie. On continue. Donc, symbolisme de la libération. D'accord? Là, je flatte un peu mon ego. C'est Félix de Graal qui compose tout ça. Mais, voyez ici, par exemple, c'est quoi le symbolisme ici? D'abord, il y a le bleu. C'est le bleu égyptien des pharaons d'Égypte, des temples égyptiens. Le bleu de Chartres, de cathédrale de Chartres. Mais c'est un bleu apaisant. Et ça, c'est votre esprit, la jeune fille pure. Avec la sagesse ici, le hibou qui symbolise la sagesse, la pureté ici. Et votre esprit veut utiliser votre corps comme une harpe. Mais votre corps, il doit être sain, sans maladie, sans contrainte. Essayez, votre corps soit désintoxiqué, soit bien. D'accord? Pour que votre esprit puisse utiliser votre corps et jouer des belles mélodies, c'est-à-dire ça, le harpe symbolise votre corps, les
radiation de votre sang, la composition de votre sang pour que l'esprit puisse l'utiliser. Ainsi, vous rayonnez de la lumière autour de vous et les autres vont vous écouter et vous faites répandre la paix autour de vous et surtout la sérénité. On continue? Voilà. Vous voyez, ça c'est le symbole de mes génériques. Et hop. Nous allons revenir à ce que je disais. Réveillé ce matin par incalculables mails et commentaires. Si vous regardez ici, vous voyez, si on va sur un site qui va donner des statistiques, eh bien, vous voyez par exemple, hier, avant-hier, là, si vous arrivez à lire en anglais, j'ai eu 3000 vues. Avant-hier aussi, avec 72 abonnés et 151 abonnés avant-hier. Donc, si on continue encore, vous voyez par exemple, les 3 derniers jours, regardez. Et si vous arrivez à lire ici, eh bien, j'ai dépassé le 1 million de vues au total de toutes mes vidéos. Les gens cherchent. On cherche, d'accord? Alors, je vais encore témoigner. Je répète. Mon but, donc, c'est de sortir du cadre et en faisant une quête de connaissances, eh bien, notre esprit va mûrir. Si vous tapez acouphène, Félix de Graal ici, vous allez voir que je fais beaucoup de vidéos là. Moi, j'ai eu personnellement les acouphènes. Oui, il y a 10 ans, j'ai été réveillé dans la nuit, paf! Ah. Alors, un sifflement insupportable, avec une poussée de tension et un stress énorme. Je suis allé voir les spécialistes. Ils m'ont dit, c'est les artères, c'est vasculaire. Prenez du Tanacan. J'ai essayé, au bout d'un mois, ça n'a rien changé. Les sifflements me pourrissaient la vie. Ces sifflements, ces acouphènes. Alors j'ai commencé à chercher, et une fois que vous vous mettez sur le chemin de votre quête du Saint Graal, c'est pour ça que j'ai appelé ma chaîne Graal, eh bien, la loi d'attraction va mettre sur votre chemin des aides, voyez. Vous commencez à chercher. D'accord? Et là, j'ai compris que les acouphènes, finalement, c'est des crispations de la mâchoire et j'ai créé des vidéos pour relaxer la mâchoire. Il y en a plusieurs. Il y a plusieurs façons. Alors, il y a un internaute qui me dit, oui, j'ai essayé la gouttière, ça n'a pas marché, vos solutions ne sont pas efficaces. Chers amis, chaque cas est particulier. Ce qui est utile pour l'un ne s'applique pas à l'autre. D'accord? Parce que ce n'est pas le même mécanisme. Je les explique, surtout appliquez ce qui est dans le descriptif des vidéos, s'il vous plaît. Je ne donne que des pistes. Chacun va trouver sa propre solution. Élargir le cadre, s'il vous plaît. Sortir de ces croyances limitantes. Les acouphènes sont une conséquence, mais pas une cause. C'est la conséquence qu'il y a quelque chose dans votre vie qu'il faut changer, que cette situation ne vous convient plus. Changez quelque chose dans votre vie. C'est ce que j'explique. Et en attendant, vous vous relaxez avec les petits moyens que je vous donne. Ok? Prenons maintenant les vertiges. Si vous tapez vertige vous tapez vertige Félix de Graal, vous allez voir que j'ai fait encore des vidéos sur le vertige. J'ai compris personnellement que, à force de travailler pour vous offrir, chers amis, des super vidéos, eh bien, je me fatiguais beaucoup ma colonne cervicale et je me crispais la mâchoire en faisant. Pour faire une vidéo, chers amis, de 10 minutes, croyez-moi, il faut des heures de travail. Rien que pour aujourd'hui, depuis 5 heures du matin, je réfléchis, je cherche, j'arrange les choses pour faire le montage. Ça prend des heures et des heures. Vous voyez le vertige? Ils vont me dire, ah bah oui, c'est l'oreille. Ah oui, c'est nerveux. Mais en fait, ce sont des crispations toujours. Ok? Là aussi, je fais plein de vidéos sur la fatigue, sur les peurs. Prenons maintenant les vertiges. Vous êtes d'accord, hein? Ce sont des tensions musculaires au niveau cervical dans la plupart du temps puisqu'on travaille beaucoup devant les écrans. D'accord? Maintenant, prenons les extrasystoles. Si je tape ici extrasystole, Félix de Graal. J'en ai fait des dizaines et des dizaines. Bon, beaucoup de mes chers fans disent « Ah, les extrasystoles, c'est bénin, les cardiologues ne veulent pas les soigner. » Moi-même, j'ai eu des extrasystoles.
quand j'ai passé mes concours de médecine. Et à force de chercher, j'ai vu les ostéopathes, les homéopathes, j'ai vu beaucoup de thérapeutes et j'ai compris finalement, voyez toutes les vidéos que j'ai faites, chers amis, que j'ai faites plutôt. Eh bien, je me suis guéri moi-même. Je suis cardiologue, j'ai un cœur sain et pourtant j'avais des extrasystoles. Je voulais comprendre. Donc, vous allez savoir que dans la plupart du temps, les extrasystoles sont dues souvent à des problèmes digestifs, souvent, et surtout le reflux gastro-œsophagien. Donc, on a parlé des acouphènes, des vertiges, des extrasystoles. Moi-même, à un moment donné, après une grippe, le pneumologue m'avait donné de la cortisone et j'ai commencé à tousser pendant des mois. J'ai maigri. Mon entourage m'a dit « Ah docteur, mais vous maigrissez ». J'ai toussé. J'ai consulté beaucoup de médecins, beaucoup de pneumologues. J'ai commencé ma quête. Et un jour, les lois de l'univers qui ne veut que ton bien ont mis sur mon chemin une charmante jeune pneumologue ouverte m'a dit « Docteur, faites-vous une fibroscopie gastrique et vous allez voir. » Eh bien, chers amis, j'avais un reflux et j'avais la bactérie dans l'estomac, cette fameuse Helicobacter pylori où 2 personnes sur 3 ont cette bactérie qui donne des symptômes très variés. D'accord? Il me reste à vous parler de la fatigue, j'en ai fait. Si on parle maintenant de ce qui se passe chez les jeunes filles, souvent des kystes à l'ovaire, des kystes au sein, mal au sein gauche, j'ai fait aussi des vidéos. Vous voyez. Je vous raconterai dans une autre vidéo comment j'ai sauvé une jeune fille. Elle est venue me voir une fois. « Ah, docteur, j'ai des kystes à l'ovaire. » 2 ans après, elle vient. « Ah, docteur, j'ai des kystes au sein. » Ensuite, elle vient me dire. « Ah, bah, j'ai de nodules maintenant dans la glande thyroïde. » Je la regarde. « Madame, ces kystes, ces nodules, c'est quoi? Ça ressemble à quoi? Donnez-moi des exemples de jeux d'enfants. »« Ah oui, docteur, mais ça ressemble à des petites boules. » Chère madame, qu'est-ce qui fait que vous avez les boules? Vous avez des conflits dans votre vie, c'est quoi? Les kystes, les nodules, nodis, ce qui est bloqué. Qu'est-ce qui se passe dans votre vie? Les kystes, les nodules, ce ne sont que des conséquences de perturbations dans votre corps. Souvenez-vous, où est-ce qu'il est le harpe là? Vous voulez que je vous montre le harpe de ma générique? Vous vous souvenez? Votre esprit ne peut pas s'exprimer. Allez, on va chercher la harpe. Alors, pour cela, hop, eh ben, on va aller, vous voyez ce qu'on nous prend. Et là, c'est générique arrangé. Et si je vais aller ici, voilà, on va, vous voyez comment, ce qu'il faut faire pour retrouver les génériques. Voilà. Et si on va un peu plus loin, c'est ça, si vous perturbez la harpe de votre corps, de votre organisme, votre esprit ne peut plus s'exprimer pour créer. Chers amis, nous sommes sur la planète Terre pour créer des belles pensées qui vont aboutir à des belles réalisations dans notre environnement. On embellit notre environnement. C'est pour ça, l'écologie, c'est important, très important. C'est beau, ce n'est pas une simple photo. Derrière, il y a beaucoup de symbolique. D'accord? Et hop, vous chantez. Libérez-vous. Chers amis, pour conclure cette vidéo, je ne vous donne que des pistes de réflexion, chers amis. Continuez votre chemin et vous serez aidés. Tiens, par exemple, un jour, j'étais dans un restaurant parisien et comme vous le savez, j'aime bien le contact. J'ai rencontré des touristes brésiliens. On a enclenché la discussion. Ils m'ont fait connaître, voyez là, je vous recommande vivement de regarder ces vidéos. C'est le plus grand médium du monde des temps actuels. Chico Xavier. Il est dans la vérité. Il puise à la même source. Je vous le recommande. Il m'a beaucoup aidé aussi dans la compréhension des maladies. Je vous ferai tellement de vidéos en partant de ces idées géniales. Continuez votre chemin, chers amis, et haut les cœurs, à cœur veillant, rien n'est impossible. Voyez-vous, dans cette vidéo, j'ai suivi la loi cyclique, le serpent qui se mord la queue. J'ai commencé par la générique de fin,
Et pour finir avec le générique des débuts. Vous voyez qu'il faut changer, il faut évoluer. Allez, haut les cœurs, continuez votre combat pour la vie. D'accord? Bonne journée. Chers amis, bonjour. Je vous salue Paris, la ville lumière et de l'éternel amour. Je vous offre une nouvelle vidéo pour continuer le combat de la vie. Haut les cœurs, à cœur veillant, rien n'est impossible, chers amis.